Iate mai wai lassu io tingayota sola-solana uledean. Dadi kikua kombai la tapatarru-tarru bangmo te kapa'dokkoanta. Karena dikua kumua ko lallu pa'inaanta, susito tu patuborongna te kapa'dokkoanta, apa ianna dikua tassu'na dio pudukta, tae'pa tapopentangngai massola nasangki'. Dadi kikua lako kita to langngan disondong rekke diparanta. Kamu rampo undedik pa'baerangki ungkala'pa lupa-lupa ba'baki. Kikua kombai tang la tabarra madiu ba'tang, tang la takangkana rama pu'pu inawa, susimo ia ada' tempo nene'ta, ka'nan to dolo kapuanganta. Kikua la bangun pakanni mekutana londong, la rekke pakanni usik tanda masiang. Kikua tumbari tanda bu'tunta rampo situang kassa'. Tiapari komba tinaranta rekke sitonda para. Umbara padang katiumparanta. Susi duka to tarampo undedik pa'baerangki. Ungkala'pa lupa-lupa ba'baki. Lendu' to bo'yo' riki'ka, lempang to mata'ka riki'ka. Unnola riki'ka lalanna bulawan tasak. Untete riki'ka tetena nane' tangkarauan. Unnola riki'ka lalanna tedong ma'bulu ada' la tapalendu' tama tangngana pasa'. Untete riki'ka tetena karambau ma'songko bisara, la tapaombo' tama lembang tau buda. Untete riki'ka tetena to ma'lemba malayu. Iaraka tarampo la unnola borisan rindingna rampanan kapa'. La untete tangdan karasanna basse situka'. Ba'tu kikua la umpaoro riki'ka rampanan kapa'. La umpakulea riki'ka pa'sulean allo. Na la kikua, embai tabe', tapebalimi te pekutanangki. Kurre sumanga'na sampa toding kaboro'na. Teite kami to sangalengkoi lalan salama' makarimman angga mairi'ki massola nasang paraya. Belanna duka ia langngan lindona bulan pada langngan parayanta, endek duka ia batunna allo pada langngan tua'ta. Apa belanna tang la bangara sangka' raya duka tang la pondok palelean. Temi ada'na padang di Lepong Bulan sangka'na te mai Matarekk Allo padang di Toraya, tungka sanganna manda' talloni mamma' bintin tatula denni to metindo. Koyomi pale inde kami to sangalengkoi lalan. Makarimmankan massola nasang marampa'kan angga mairi'ki belanna. Situru'kan passakkena Puang tallu sangapua bannang ra'pak-ra'pakan to kaubanan tirindu patoko. Kirampo ia pale undedek ba'ba manik nasimbolong manik ungkala'pa eran bulanna lokkon doi rara' pakapannang kilendu' tama te tangngana sondong, kitiladun tama te tiku tambenna esungan pa'kalandoan. To tiumba padang di Kalambunan Kulla', to mpentiongananni papamawa'na Karaeng Ampu Lembang, ma'dika matasak tungka sanganna. Angki lao dio mai padang 11 bua'na lili'na padang di Tapparan. Padang nalepong pindan to sangbasse nene'ta, nasalli' mata tinaran to sangkalapanda, to dolota, to allo nangina, to kulla' dipelendu' pirang para. Belanna inde anak muane, tarapang diarru', Herianto Linggi Allo tungka sanganna. Iamo anak muane, to dikombo dao mai banua nene'na, Tarapang dimaya-maya to ditibussanan dao mai tongkonan to dolo dadinna. Ia tarru bulanna tongkonan Se'ge, tongkonan narandukan bala batu tandiri lambung. Ia tuna turiakna tongkonan Rarung, tarru bulanna Pandu. Ia tuna turiakna tongkonan Karassi, lili'na padang di Tapparan. Tarru bulanna to sitekken doke, Linggi Allo tungkasanganna. Tuna turiakna padang di Tina, lolos manik kandaurena tongkonan Marrang. Turiakna tongkonan Patua, lili'na padang di Tina. Padang natodingi bulaan di Barru Matua. Ia tuna turiakna tongkonan Baine, lili'na padang di Tongolo. Padang annan bua'na, lili'na padang di Madandan, padang narindingi doke karasiala to allo nangina. Tarapang dimaya-maya mentuara lako to padadianna. Ma'paele tama pessompoanna, ma'palidan tama banua nene'na kumua, den ia simbolong manik anak baine lokkon loe rara' napebayo pelindo, napemanta perupa. Iami pale' bannang sieranna, iami pale' renden bulanna, angki lao diongo mai, angki kenden sambalin mai. Kitu'tun ia pale' situonga ponno, passakkena Puang. Inde kami to sanglengkoi lalan. La umpaorong ada'na rampanan kapa', la umpakuleakan sangka'na kasokumambe. Iya, kurremo sumanga'na pole parayanna. Masiala sambu lendu' tama talinga duangki. Mabuso salempang la'dak tama kalangan passiruangki. Kikua kita to langngan disondok ngendek diparanta. Pantaranakna komi tongkonan layuk esungan pa'kalandoan, tongkonan layuk Se'ge. Tarru bulawanna nene' Tandiri Lambun, pakana nene' manganna sangka'. Padang lendorok lamba', daenan lempang sobaran. Turiangna tongkonan layuk Puru, bati'na Usuk Siapping. Pandaurenan komi padang di Madandan, sola tondok sietengna, tu baidenpa tang dilambi' disa'bu. Kikua lako batang di kaleta. Diona pekutanangki kikua ko tang lendu' to bo'yo' komi, tang lempang to mata'ka' komi. Tang unnola rokomi lalanna to ma'karandang kalua', to ma'lemba malayu. Tang unnola ki lalai lalanna to ma'saroang karambau, sangadinna masiang sambu'mo. Kumua la umpaorongki rampanan kapa', la umpakuleaki passulean allo, lako inde simbolong manik, lokkon loe rara'. Tu pantaranakna te padang di Sangalla'. Makalima'na kikua pantaranakna padang di Lampio. Menggaronto' lan mai tongkonan Mangape, turiangna Tanga sola Samalele, bati'na Panannangan, menggaronto' rokko tongkonan Kaluku, diong mai padang di Lion, tu'tun menggaronto' tama padang di Nonongan, padang di Kanuruan, sule menggaronto' dalimbu a'pa'na padang di Leatung, taruk bulawanna tongkonan Nampang Bassi, tongkonan Pararra', sola tongkonan sietengna lan padang di Leatung. Pakikua ke mentirokan ma'pedingikan, samba podilole, kalau siponno issinna, dolo la kipatarru' te pekutanangki, lako pekutana ma'penduan, bai la tasorong pindan dolo, la tabenan gori-gori gallang. Inda pada tu tomatuanta tau tu lampe sunni tana. Ma'penduan tabe' lan te tangngana sondong. Messimantone lan te tiku tangge na mananga banua. Belanna inde kami to sanglengkoi lalan situru' kami parandoni kapu'. Singko' bingko diang jiwa. Tete loeran membua tasak, kalau siponno issinna dikua ponno kamamaliran. Tone ia perlu sitammu ra'na dikuanna sitammu pa'inang kalua'ta. Pakapanna kapu' pammubarang hubungan dikuanna pammura-mura ianan dio batang di kaleta massola nasang paporongko iangga mai. Pakapanna samba podilole dikua. Na ma'malole-lole kotongku lako batang di kaleta. Anna ma'sompo ma'kepak, anna ma'takia patomali. Pale'mi la kisorong, la kisorong mati, la kibenan kandian gallang, mitimang ponno pala'. Iyo, iatu diona samba podilole. Kapu' ma'lupa hubungan. Kipelisunna mo pala', kipemombongna mo taruno. Panatiro mata duanta na ta'pai pentirota. Kumua ko manda'pa porinna. Tabe', kitole pi mekutana lako batang di kaleta. Kikua masiang sambu'mo tu diona tungkananta. Inde mira sorro la mekutanakanni. Kikua dolo la rampoki' ungkala'pa pa'baeranna te simbolong manik. Denraka tindo-tindo bonginta, denraka mamma' karuenta. Milako tutunna lalan, milako to ma'pallawanganna. Denraka tammu-tammuanta, denraka manuk-manuk lalanta, tabe'. Penduan tole pekutana londong lako batang di kaleki angga mairi'. Tete kami to sangalengkoi lalan. Tongki lao dio mai padang tiampa' ma, tongki ke'de' dio mai tondok sussanaean gayang. Umpolambanangkan padang di Tulak Tallu, lili'na padang di Rantetayo. Angki sadiong-diongna mai sauntangnga-tangngana lalanki. Kilendu' ia pale' tama padang kalindo bulanan, kitiladun ia pale' tama daenan kabarre alloan. Iyo melo manuk-manuk lalangki sampa' to gaen te bokoki. Sitammukanni to sirompa' barang paganna bilanganna. Langngan kipotoding toding kalua', endeke kipolanro samara. Ungkala'pa pentiroan bulanna lokkon loe rara, undemme' batu eranna simbolong manik. Kikua maelo tindo bonginni, maballo mamma' karoenni. Melo manuk lalammi, maballo tammu-tammuammi. Kumua tommi lako tutunna lalan lako to ma'pallawanganna. Untiro indokommi to ma'takinan pia to ma'semberan lotong ulu. Untiro indokommi bayi umpatale anak. Untiro indokommi to ma'sakean laki karambau lako tutunna lalan. Milambi' padang pasa' na te padang di Sangalla'. Mitiro lindo to sisapi ringgi' mabilangan. Mimanta perupa to sisele' doi' marapuan. Dadi la kikua inang melo manuk lalammi, inang maballo tammu-tammuammi. Dadi ko kikua la susimote. Tala kami pabuka kasallena, La umpelisunnakomi pala'. Tang la kamipa balimbing kalua'na la umpebombongnaki' taruno. Napolindopa ia sanda lindona, potasikpa ia batu rupanna. Inde simbolong manik, indo' to mendadianna ambe' to kumombongna, dolo dio mai la kikua te pangngan ba'tu kibukka ba'tu tae'raka, la mekutana pakan lako te simbolong manik, umbami tu raka tende tu dolo. Oh, Selpi, umbana tu tanan penaammu, maringnga'raka tu penaammu, la untarimai te karampoanna te siulu'ta dio mai Tapparan. Maringnga'no. Iyo, tarangimo. Ambe' to mendadianna umbana kua. Indo'na. Jadi, kidukungmo kami mintu' to ma'rapu to. Jadi, la kikua ko tabe' tasorong misa' pangngan, misigi-sigi lo, bagi duai tanda indo'na tanda ambe'na, mitepo a'pa'i, mileso karuai, midaru sampuloannanni, mibidang 32. Tu pangngan lo. Pinggan, belanna iate karampoammi, kipelisunna pala', kipebombongna taruno, tang kisole sambu, sangadinna kitimangkomi ma'talo kapoka, kipelisunna. To kayangan tania kamai sende paiman massola nasang. Angga mintu' tangkina rapu. Makalima'na to pepasolo, to pepatuga'na heriang to lintang loperana. Sipadiongki lisunna pala', sipalanda naki se'pon tanuku. Kumua mapambaluangan lan te tangngana sondong, mapase panawa lan te kutambe naisungan. Situma ponno mali duka dio batang dikalengkean kamai langngan kikurian sumanga' endek kipolean paraya. Salam. Iyo, jadi matola ko kita massola nasang. Belanna dikua kumua ko ma'dokko ada'ki. Jadi dikua tabe'. Sangka' to dolota, tempo dio mai kanan diparompona. Na den te disanga kumua ma'rebongan didi ma'aparan kayu-kayu. Tanda tasikna, rampanan kapa', ba'tu pekorinna pa'sudian allo, tonna to dolota. Tangkaran raka, tae' raka mika na dipokada ke tasituri kumua tae' tangkaranni, tae' raka matumba. Bisa duka ko kumua ko tangkaran ke tasipatui. Jadi kikua tabe', inde sia tu palelean, lako kami disanga kumua naria tallu lembangna. Makalima'na te padang di Sangalla', mengkaronto' inde te padang di Lampio. Nakua kada to doloki pakobaina susi bang sia rokko. Apa de lenteranna te mai disanga kumua bayunta tu kita torro tolino ba'tu disanga sanna ba'tu ma'kairinganna ma'kalolokanna do. Disanga tana' bulawan. Biasa duka dikua tana' sereala. Iate tana'na te mai lindona bulan. Pamotokanna te mai barrena allo ba'tu tana'na pekapuangan. Iaritu tarianna 12 ayoka. Dikua sangayoka, duangayoka, tallungayoka, patangayoka, lima ayoka, annan ayoka, pitungayoka, karua ayoka, kasera ayoka, 10 ayoka, 11, 12 ayoka, 24 tedong bilangan. Ya. Tana'na Balinding Kalua', pamotokanna Loko Tangkauran. Malute disabu tana' to makaka ba'tu tana' bassi lan tallu lembangna, annan nadi ayoka, sangayoka, duangayoka, tallungayoka, Patangngayoka, limangngayoka, annangngayoka, 12 tedong bilanganna. Rokkona pole ade' to, disanga kumua tana'na to sanga tana' tengko, pamotokanna to ma'gallang sirauan. Ia den peporinna sangngayoka, da'dua tedong bilanganna. Narokkona pole ade' to, patanniara kumua la taiara diangkaran, taiara diangkaran, apa tang ma'din ke tang la dipokada. Disanga kumua tana' kukua, ia den peporinna tonna to dolo, ke denni bedo-bedo kalena, tang ditanda la muane la baine, misa' bai doko. Misa' bai doko. Jadi, iate mangka kiborong-boronganni te, iatu parelean nenne' kitiro lako kita sola nasang. Den tu pangampa' nakua, ganna'mo ke diborong-boronganni susito, na mendadi pengetahuan kapaissanan lako to dadi undi, saba' denmo pepori gereja sola pepori to ma'parenta. Den duka tu tau pako umum ri kutiro te. Nakua kumua diangkaran randuk ma'parampo, sae lako tassu'na lan mai gereja, tassu' lan mai gereja gugu. Den duka ia la'bi buda kitiro la'bi buda, tu napori tallu tu rampanan kapa', napori ada' dolo, napori gereja, napori to ma'parenta. Jadi ko mangkamokanni ma'puduk kerandan ma'lila to kebiring lako te mai rabu karua, dipakombai la berkisar inde riki te, tana' bulanna, tana' bassi, pako susimoto massossorangkanni kami pa'rapuan kikua. Nakua tu pepasan to doloki inde tallu lembangna. Nakua ianna iatu kita ke mane randuki rampanan kapa'. Dikua kenta salangan-langanna lulangan. Payanna diala bangmo te ma'kairinganna do, napapallaini kendek rekke. Susi to tu kira pako, kipatama bangari tangnga te, kada turu'ta sola nasang dako'. Totemo te, la kusoro lako kanan kairingku, te apa susi te. Baik, terus semangat tu lako tominaa tu sorongan mai, sebenarnya aku tua baik apa aku la ma'ulian paluar aku la pasule, belanna masorongan. Den to kadanna tominaa ina kumua, iate 24, tana'na Mariawa, Parena Awa. Tapi ianna inde te satu kecamatan. Tae' ia tau dipikaponna. Tae' tau dipikaponna. Tae' satu kecamatan. Muinda sae rampe tama, inang tae' dipikaponna. Tama toto'na Pola Kollo dipikaponna. Tae' satu kecamatan, Samalanga Utara. Tama Rende. Susi to duanna. Tirambangki mani kumua baitang la sipatu ila potana te tana' 24. Tae' sipatu masih. Apa belanna, iami tasituru, iami. Mbe te bang ianna pikkira rapuan tu. Tae' ada ia. Tae' ianna tanggal den lalu kali susi. Ia to kumua, pesan memang mo kumua ia te Toraja Samalanga Utara. Ia mo nana ia ada ma toto apalagi. Jadi iatu Samalanga Utara ni nang tae' pa ia tau dipikaponna kira. Toro ia. Yang politik kikua, tae' tama si, dikui mani tama sipatu potana te tana' 24. Belanna iatu na di tale tu majong masalah. Ditanda-tandai ra kena kelompok. Tala nalalangi madona. Tandai ka dulu kali. Jadi, yang ini lo to kumua tala tangnga, tandai ke. Baik pada motor dua aku lo. Na tandung-tandunganni torro tomatuangki to parengnge'. Tonganmo to nasanga nina, kumua tang langkatonanni riki rara lalu kaleta. Saya te da'dua tana' bulana, tana' Bassi, na bisa nasang la tangkaran. Jadi to kumua, patam lan tangngata totemo, kumua iatta alai tu ma'karinganna modo na umba la tanai membulean. Sa tapokadamo kumua dikua rekke ta sakendek-kendek. Iamo to ta dikua kumua, oh, umba nakua ke tasipatui tangkaran di tana Bassi. Na puramo nareke-reke bulalo, kumua ianna tana Bulaan 24. Ianna tana Bassi 12 ya. Annan na yogana. Jadi la umbara la takua sola nasang, la jio mana mai Tapparan. Tantu la tapokada kumua, la tasipatui kumua, iato la tangkaran. Ianna kami jona baine konna kikua, iamo te tangnga-tangngana tangkaran saba', iamo to tapokada ina, kumua, nomor takua lan sandalo banginna. Ta'mo la tanai membulean ke talawangi taro maro. Iyo, kurre sumanga'na lan te tangngana sondong. Belanna kitandai sia kiissan kumua pantan ada' tondok, pantan sangka' ia lembang. Melo samelo-melona, masokan samasokan-sokanna. Purami pale' rokko ta bulo-buloanni, rokkomi pale' talesang. Indekan massola nasang ungkatongananni kumua, ada' ia pale' sikambi' sangka' tondok. Aluk ria pale' sikambi' kale. Kikuami, tang pada ia maballona unnembong kadarapak, sundun mala'bi'na naria kada turu'. Umpokadaki' ada', misa' ada' tapoada'. Umpokadaki' sangka', misa' sangka' taposangka'. Lili'na padang di Toraya. Inde kami massola nasang. Tang la napomallo'-mallo' inaanna to mantarara to mantabuku. Nene' usserongi kanitua sanda lan mai esungan pa'kalandoan. Upu'mi ia pale', kumua, iamo la diangkaran parayanna bayu sielle'na dodo sangkalamma'na. Do tang la disurrukki, majongo tang la ditengkai. Tang la dipobayu-bayunna, tang la diposangka'-sangka'na. Apa unno'ko'ki' te massola nasang lan te tangngana sondong, la unra'pak balayanna kada turu'. Kikuami, kitarima ponno diona tana Bassi tu la tapasingkoranni napadang penandai. Dako' pato tapapori tana Bulaan diona kapekalukan. Dako' papale' to tapaingkoi lontara makaraengna to ma'parenta, natioki, nasamarra'-marra'na titanassa'bi, tirindu batu lalikan, ada'mi to, alukmi to, to ma'parentami to. Kitolepa, kitarima ponno diona tana Bassi, tende kami to sangalengko ila. Salam. Lako kami to, pako susimo te mai kumua ko diona te mai disanga kumua tarianna rampanan kapa' peporinna. Nako kada to dolota, sanga tintiki to manta lan tangngana pasa', sanga tanda'ki to massossoran lan lembang tau buda. Nakiperangina kumua iate kitanna tiumba dio mai padang kalambunan allo dio mai Tapparan. Kilaki kua, pakalaki patama bang ri tangnga te dolo. Na matua langi', matua tana tu disanga rarana tongkonan layuk Seke. Matua langi', matua tana tu rarana disanga tongkonan layuk Kuru. La mengkannaraka tama penaanta? La sa'tiraka tama passiruanta ke kupasusi te? La kukadang sa'pe, tallung ayoka lan mai tana bulaan, tallung ayoka. Kukadang sa'pe lan mai tana bassi, tallung ayoka. Sule bangsia annan ayoka, 12 bangsia tedong bilanganna. Apa dialamo inde tedong tu tallung ayoka? Tala inde te tana bassi tallung ayoka. Pako kupatama ri tangngata ke mengkanna tama pa'inanta. Iya, malesang aja. Kuto pana koni ka. Nana tatandung-tandungan, na tandai duka mai nene' to dolota. Kumua nang la susi to tananna. Kusanga ta'mora talan torro kutana tu anu yalan tu. Iami date jona ada'. Ko la takuaraka sundunmo te ada' te tapa'dokkoi te makale totemo, atau la denparaka tu langngan. Oke, gaso te. Saba' ko nene' sia tu wae mai parannuanki so. Nene' maka ditambai rokko sebagai saksi ahli olo pengadilan. Tangkale tabangni. La takuaraka la den ketegasan kumua, tang ditanda. La muane la baine na den bedo-bedo kalena. La nabuai te kasusiraka to. Oh iya. Jadi, ketegasan ada', iate anakta sola dua. Napori ada', natarencana, la napori patoma parenta sola gereja, apa ketegasan ada' totemo, la itandairaka. Denni mani bedo-bedo kalena, tang ditanda la muane la baine, la tapaolai kombongan sola nasangki te ma'dioren totemo te, la nabuai te annan ayoka ba'tu 12 tedong bilanganna. La susi maraka to? Iya, sah. Kalau eran te data ula. Iate kamu anakki massola dua, misa' siaraka inan la inii berkatikomi atau umbaraka susi? Na umba la inii berkati? Tantu pa'mingguanmo, tapi pa'mingguan numba? Ya. Ya, sama-sama. Oh, misa' anu pole, Katolik dua. Iya, ta'mora na denna ma anu to. Ya, karena kalian di mana apa dua? Ma'penduanna bulan pira? Rencana. Nah, den duka tu dikua, te to bulan 10 lombanna betulan. Iya, iya, nah, iya, iya, lebih itu kasama. Nah, rusak itu ada kadang-kadang. Rencana. Taissanni sola nasang. Ta'pa tanggalana. Sa'ada upi tora na ta'ni sura' isi dua kita la ma'dokkoro. Jadi, tasipatuimo jona ada' nangkaran tana bassi. Jona gereja, na misa' gereja Katolik. Jona pemberkatan bulan 11, ke napoelo' Puang. Direncana. Dako' pi to sa anu, tamani sipa'kada kumua, iato wattunna. Tanggalana. Bulan 11. Ako sebelum la ditutu te, ko iana den piki la ma'kada, tama'kada. Susi matona takua rampo randanna mate kano'koran parempa sidi te, belanna tatarima mo te gayang diarru'. Jadi iate simbolong manik bisaraka na ma'dokko sola dui sola te. Iya. Ya. Oh, ma'dokko mo. Tabe, ya. Ma'dokko ni sola dui. Ya. Nasaksikan itu kita rampung kumua, ya, secara adat na ma'dokko sola dui. Ya, Pak Kirina. Siko natarima udah ko ditimu itu, yo. Iya. Baik, baik. Boleh te. Tapi mani ke kalau ki ala buku kada to pa. Jadi kita welcome para kita jadi kalau protokol te. One Tominaa. Baik, iya. Bulan Narua kita jo Katolik. So, ianna disialan nalla ilan toko. Oh, iya te, anu, paku protes na aku. Ianna Katolik ki bulan 11, buda tu tae' na bisa di anu. Bulan Narua ke kami. Jadi den duka siapa itu tanggal na lan to, ba'tu tanggal muda. Iya. Nang gereja, susitu nasanga sia kakanku jo, itu perlu kita pahami karena tanggal 1 itu adalah tanggal 1 November, ya. Hari raya orang kudus, kan? Arua. Arua. Ke atasnya itu sudah boleh. Cuman, kita perlu melihat masa Advent. Masa Advent menjelang Natal. Apakah sudah ada, apa namanya, kebijakan-kebijakan sampai di mana itu masa Advent layak untuk rambu solo' dan rambu kekasih, sangat berat kalau di Desember, sangat berat. Umbami masa-masa liturgi Advent, ya, umbami kegiatan rambu solo', rambu tuka', kegiatan kemasyarakatan padat sekali. Betul-betul tidak terlalu akhir dan tidak terlalu awal, supaya keluar dari masalah entah hari raya Arua susitu misalnya, entah masa Advent. Dikoordinir kepada pemerintahan. Ya, moi ora ka tarencanakan mo lan November, ke nadoloiki tau, dipasikitan mo to masalah cuti, ya, masalah cuti kalian berdua dengan kesibukan keluarga di masyarakat. Seperti, hanya masukan ini, tapi ambil, betul apa kan ambil. Iya. Iya. Ya, soal selfie ko, ya, na secara adat resmi mo sibali. Nah, tapi dilakukan padina bahwa da dua palauranna tu la naolai, namanya dikua suntongan tu kasiupuranna te anakta sola duai, lampa gereja sia io pemerintah. Nah, iatu lan gereja, tabe' lako kita sola nasang. Inde paroki Sangalla', tongan mo to na pada bapaknya semua. Tanggal 1 November itu adalah pesta orang kudus. Ya. Dan ke atasnya itu dipogau' tu umpengkilalai te mai nene' to dolota, tu Sangalla', lan masa Advent, denpa attu diben lako umat sampai tanggal 15 Desember ke bawah. Jadi di atas tanggal 15 Desember, oh, tae'mo pelayanan di gereja. Jadi itu untuk kali semua, oh, anak-anak sola itu lah, itu lah, melona lah, lah. Nah, pesa pian di lako pimpinan dalam pengkarangan, kumua ko rektor tuki, nah, ya, kamu lah satu bisa, tapi lebih pasti kita mari lako pimpinan lan pengkarangan ini, dan nah, halangi ko. Sanga bai susi moto tu, si taruhna tu lah. Belanna ia te anakta totemo te kumua dia resmi sah secara adat. Cuma masalahnya waktu malah membela-bela, Pak. Tandai raka ia. Jadi, oh, basa kilala lako kamu sola dua to. Masih ada dua wong ini semua mau dari boleh pada tiru matami, totemo resmi komi. Denganna, mengkasala artinya. Tengkai teko, tasiturimo nina to kumua salah satu mi patara na ia anak. Kumua mudah-mudahan rukun-rukun dalam rumah tangga. Oh, tetap komi la massola 12 secara adat, oh, pemerintah resmi. Baik, barang tu. Lala, kami tidak bisa lah 2 tahun. Apa danna mirekenni jona te anu dipokada mo nina jona ada'. Saya te mia te kede ni semi na marawangia. Ya, ya tu la mitiro sola nasang ya te pa'rapuan pato malimmi. Ya ada moro bisa la mikilalai to. O sitammu ka mani te mai torro pa'rannuanangki jio mai tapparan ki sijojo lindong. Jadi, parallu mi tangnga' bang sola dua komi to. Atu pi itu mina. Tang la kalando mora ulelean, tang la lambe mora kada-kada, tae' mora la kada senga', tae' mora la tulak makairi', sangadinna la takua sola nasang, kurre, kurre sumanga'na langngan olona To Tumampata, pole parayanna te dao to kumombong bulawanta, pangrondongna, pa'passakkena, pengkaranganna Penaa Masallo', unnarrangi tu pa'inaanta sola nasang, namagi, namadomi, sikitanan te kapa'dokkoanta sola nasang. Kurre sumanga'na. Bai pada matoa lako kita sola nasang. Tamina, pada pala pokada pada sini, Pak, tangkele ini. Iatu wattu, tanggala' la mitanda mani dio mentandai. Saba' iamo tetap napokada paranuana jio mai na kumua tangia allo tanasang. Buda tau sipuallo. Nah, ianna inde Lampio, kitandaimi tanggala'na, tantu kami pasikitan to, sabuaraka la dipogau' kitanna dikua tasitujui. La mani iko ipokadangkan tanggala' to, tu la mininna cuti. Iya, ko la mimalesang mo te. Bulan 11, tu direncana tena piala upong tanggal 27. Allo apa kata? Allo Sabtu. To, la mimalesang mo to, sa ada mo pentean to. Jomai baisengku. Ako na. Tajara ka sakalang to. Turun pengana. Oh, turun. Iya, oh, kasih kopi. Oh, lurok ko mo, yung. Sana lurok ko, iya, iya, iya. Iya.